King kapat nang Domingo ning panaun ning Kuaresma, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la ring balang metung kekatamu. Para king birthday blessing nang Melda Imbo. Ganakan tala naman ding kaluguran tang meyangu na bie, lalung-lalu na di Conrada Matias, Ofelia Lisuy, Eugene Vitug, Fernando Arcilla, Candelaria, Vicente at Ana, Gonzalo at Remigio, Eustaquio at Liberata, Emigdio Lingad, Luz Magos, Jose Nelson Morales, Clarita Pantig, Pedro Capuli, Gaudencio Gozum, Florencia Gozum, Paz Gozum, Ramon Layug, Harvey Lacson, Ana Danan, Jose Ronquillo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King kapamilatan ning grasya, karin la miligtas, e kapamilatan ning nanu pa mang kekatang sarili, nune kapamilatan ning kalam na ning Dios. Dapat na katamu ning keyang kasanayan, melalang tamu kapamilatan na nang Kristong Jesus. Ing keyang grasya at sala manatili kekayu kapilan man. At keka antimurin. Manyawad tang kapatawaran king Ginu para karing oras a tinggian tamu ing keyang lugud at menatiling alang pansin kaniti. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli niti panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo, pakalulu, Ginu, Manalangin tamu. O malugud at maganakang Ibpa, kaluguran meng bina ing meto ketawan. Mananu na sanang ing krus nang Jesus, Anak mu, iya ing maging tanda kekami king kayabe ra ka karing aldo ning lungkut at kasakitan. Tangalan mi ya sana at mabiasang ibat keyang mibuklat karing gamat mi't pusu king metung at metung. Kapamilatan na niti, akit na sana ning yatu ing kekang sala, antag ngapan ne ing Anak mung binie kekami, Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang libru ning Kronika. Karing aldo reta, ding sablang pamuntuk ding saserdote, anti murin ing mismung balayan, pisalasalisi ra ing karelang kataksilan. Inapusan da ing e gana-ganang dapat dang karine-rine ring paganu, at lepastanganan de ing templu, a telaga ning Ginu, para king keyang sarili, karin Jerusalem. Ing Ginu, ing Dios ding karelang pipumpunan, alang tikal pepabalyang salasalising tubud. Anti ning e ne buring mipahamak ing keyang balen at ing keyang karinan. Dapot ila, libakan do ring tinubud ning Dios, pepayalan dang ulaga ing keyang amanu. Pikaili-kaili da la ring keyang propeta, angga pin ing kasbu ning Ginu, tutung mikalatang salang king keyang balayan. Ala nang piaslitan at aliwang remedyu. Ding kasalang ning balen, silaban de ing templu ning Dios. Piglasak do ring pader ning Jerusalem. Dilukan do ngan ding keyang palasyu, at sinira ra ing sablang pibandian kilub ning syudad. Ding mengatagan a tau, pepaugse nong Nebukadenesar karin Babilonia. Karin meging alipan na la, at alipan da naman ding palipi nang sinalisi keya, angga king panaun a mibabo ya upaya ing kayarian ning Persia. Makanyan pin metupad ing amanu ning Ginu, a inapse na kapamilatan ning propeta Jeremias. Anggang iting labuad e milabas a Sabat, anggang e la milabas ding 70 banua, mikasabat ya king kekaban ding aldo ning keyang kabiguan. At kanita pin mumuna nang banua ning pamagari nang Ciro karin Persia, ban matupad ing amanung inapse ning Ginu king kapamilatan nang Jeremias. Ing Ginu pepaisip na kang Ciro, ari ning Persia, ing palual yang metung a proklamasyun, at ipahayag ne king kabilugan nang kayarian. Anti keni ing kalamnan ning proklamasyun. Oyni ing papasyag nang Ciro, ari ning Persia. Ing Ginu, ing Dios a atyu banua, pigkalub no kaku ring sablang kayarian keti king yatu. Minordin ya keng ipatali keng metung a templu karin Jerusalem, king labuad ning Juda. Ninuman karing keyang memalen ing atyu busal yu, patnubayan ne sa ning keyang Dios. Sukat yang sumuba karin, ngeni murin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. Karing pampang ding ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis. Inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu karin mi la penyabit ding kekaming alpa. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Ding memihag kekami, inawad da ing magkanta kami, ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Sion. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Makananu mi yang idalit ing dalit ning Ginu king labuad ning dayuan, nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapanigtigan pa. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagkanta pa sakaling kalingwan da ka. Nung aliwa ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, tutu ping dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete tamu, king uli ning kapanyanlangsangan tamu. Miligtas kayu uli ning mayap nang pilubluban ning Dios, uli ning kekatang pangayagum kang Kristo Jesus. Mebie tamung pasibayu kayabe na, ban miral kayabe na karin banua. Depatan na iti ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukad nang degulan ning keyang mayap a pilubluban, king lugud a pepakit na kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti, pigkalub ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli ning kekong dapat, inya e na sukat pagparangalan ning ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap a sidya na na ning Dios keta pang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan nang bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king desiertu, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau, ban ing ninumang maniwala keya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninumang maniwala keya, e ya miatulan kaparusan. Dapot ninumang e maniwala keya, miatulan ne, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan yapin iti, dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran ding tau, nune ing dalumdum, uling marok ing dapat da. Uling ding darapat marok, kasaman da ing sala, at e la lalapit king sulu, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot ing ninumang darapat king katutuan, lalapit ya king sulu, ban masalang mayakit king ding dapat na daraptan na la agpang king kaburian ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makananu tamu mo pu kanung abalu nung ing metung tau tune yang lulugud? Or ninu wari ing tune lulugud? Dakal pu fake keng panahun tamu. Ating fake news, fake items, amanuan da, fake accounts, ampo pang miyayaliwa pang investments, fake investments. At deng fake a reni, madalas dadala na katamu keng e masanting lugar. Didinan na katamung confusion. Anya pin mimingat tamu kareng marakal a bageng fake. Anya ing kutang pasibayu, mebiktima na ka ba king fake a bage? Kerakalan ngeni, uling keng pandemya, saguli makasali tamu keng Lazada, makasali tamu keng Shopee, makapanorder tamu online. Ano pangasanting presentation keng social media. Pero potang datang la, mangabigla ta namu, ay, balaku sa mu maragul yang bage at ne palang kalati. Anggang keng lugud. Keng lugud, dakal mu naman fake. Adapin, there are fake expressions of love. Bala tamu tutu na ing lugud na ning metung a tau, uling very attractive ya keng kayang sasabian, very attractive ya potang manyuyu ya, very attractive ya kareng anggang babie na. Bala tamu, yapin na ita ing tune lulugud. Neng misan, makabalut ya pa king masanting a pamalut, makabalut yang gintu. Neng misan, ing lugud makabalut ya king masanting a pamalut. Pero mangabigla ta namu, uling keng pilubluban na pala, plastic ya. Anya pin marakal manasakit king pamaglugud. Uling bala tamu tutu na ing lugud a ita. Pero we end up suffering in pain. Uling meniwala tamu, migtiwala tamu, at ali naman pala tutu. So, makananu tamung abalu nung ing lugud a babie na ning metung a tau kekatamu tutu ya? Sabi da, true love is when it is willing to surrender. True love is when it is willing to sacrifice, willing to give up for the greater cause and value. Anya pin, king mebasang ebanghelyu tamu, nganang sinabing Juan, uling ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak. Agyu neng ibie ning Apung Ginu ing bugtung nang Anak para kekatamu. Bang kanita, ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Agyu neng lakwan ning Ibpa ing kayang Anak kekatamu king yatu para king kekatang kaligtasan. Agyu nang magsakripisyu, agyu neng i-surrender ing sarili nang lugud kapamilatan ning kayang Anak. Bang kanita, apakit na ing tune nang lugud kekatamu. So, ing reference tamu king tune lugud, yapin ya ing Apung Ginu, ala nang aliwa pa. Pag ing lugud, biasa yang magsakripisyu, tune yang lugud. Uling biasa yang magsakripisyu ing lugud, true love then is not cheap. True love is expensive and precious. Anya pin, potang e ya magsakripisyu ing lugud o ing taung lulugud, ita fake ya. Anya pin, sasabian da, true love lasts. Manatili ya. Pag ing lugud e ya meglambat, ita fake ya. Pag ing lugud e ya biasang manatindi, magpasensya, susuku yang agad, e ya tune lugud. Balu mung balu, nung ing asali mung bage fake ya, agad yang masisira, e ya maglambat. Makanita mu naman king lugud. Anya pin, anyawaran na kekatamu ning Apung Ginu, ing lugud tamung tune, itang biasa tamung magsakripisyu, itang e tamu susuku, agyu tamung dumalan ketang proseso ning pain and challenges. Uling makanita ing tune lulugud. Anya pin, ing tune lulugud e ya magkwenta. E na kukwentan kung pilan na kang beses dela keng metung a restaurant. E ya magkwenta nung pilan na ing agastus na keka. Uling ning mipagkwenta, ala tamung laban pag nilista na ning Apung Ginu ing kegana-ganang depat na para kekatamu ngan. Tune ka bang lulugud king Apung Ginu at king kapara mung tau? Tune ka bang lulugud? Nung tune kang lulugud, biasa kang magsakripisyu, at ing tune mung lugud, tune yang maglambat. Potang e meglambat, ing lugud mu mapalyaring e patutu ing lugud a babie mu. Karetang oras, e tamu tuneng linugud king Dios, uling tutukyan tamu mu kung nanu ing buri tamu, at e tamu tutuki king kaburian ning Apung Ginu kekatamu, anyawaran tamu ing kayang kapatawaran. Karetang panaun a e tamu tune linugud king kaparatang tau, uling mapanusga tamu, mapamurait tamu, e tamu onesto, e tamu megpasensya, masyadu tamung matas king sarili tamu, anyawaran tamu pasibayu ing grasya ning kapatawaran ning Apung Ginu. At sana, king grasyang tanggapan tamu king Eukaristiyang daraptan tamu king aldong ini, mabiasa tanang tune lugud. Anya pin ing Domingung ini ausan deng Laetare Sunday, Joyful Sunday. There is reason to be joyful, even if we are preparing for the passion and death and resurrection of Christ during this Lenten season. Uling masyadu yang maragul ing lugud ning Apung Ginu kekatamu. Reason for our rejoicing is because God has loved us, and His love is true enough to save us. Nya metung yang maragul hamun kekatamu ngan, ing sana tune tang lugud king Apung Ginu at king kaparatang tau. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla, king uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan ya tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen a Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, at menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban, ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Manalangin ta king Anak a binie ning Ibpa kekatamu, ban inya tu miligtas ya, at ngan tamung sumabi, "Manatili kang kayabe mi, O Ginu." Ulitan taya. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing mabibie king katutuan, at lalakad king kekang sala. Para karing magdulap king katutuan, at e pa mekatagpu king kekang sala. Manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing darapat dewakan, at pipili king dalumdum kesa king sala. Para karing magobra alang-alang king metung a yatung migit mikatau, at magkapilit matad kapayapan karing aliwa. Manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing milako na pag-asa, at ala nang sikanan lub lumaban. Para karing manalig keka, at magkapilit pasikan karing maina. Manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing e ro ayarapan ding karelang krus, uling binanong mapagal at sira lub. Para karing mamusan karing karelang krus, kayabe mu, at pakayan king pusan ding aliwa. Manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing atyu busal ding kekatang komunidad Kristiano, a mabibie bukud mung para king karelang sarili. Para karing mirarake king atyu karela, uyab ning kayapan da pusu. Manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Ginung Jesus, mitmu kang ganaka kekami ngan. Daptan mung maging mapasalamat kami kapamilatan ning pamaging maganaka mi karing aliwa, uling ika ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Metung a tinape, metung a katawan, metung a balayan, ing metung a Ginu, yayaliwa tamu, mabilug a yatu, metung tamung katawan king metung a Ginu. Ing pamisagsagan e tutung manayun, king bale na ning Dios, katawan nang Kristo, mikakapatad tamu, mikakalugud tamu, anak na ning Dios a malugud. Metung a tinape, metung a katawan, metung a balayan, ing metung a Ginu, yayaliwa tamu, mabilug a yatu, metung tamung katawan, ing metung a Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, daralan mi la arapan mu ring tinape ning kekeng talotian at keyalan kagiwan, at ing alak ning kekaming pamikasala. Ngening makirake kami king sakripisyu nang Jesus, bustan mung maging tinape no ning grasya at tetagan, at ing alak ning tula at kapanaligan. Bustan mung manatili yang kayabe mi ing Anak mu, ban palalaman na ing lugud mi, at makalakad keng miyabe-yabe king dalan ning pamikakaluguran at bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi, tutulid mu at kaisipan mi iatna mu keka. Sasaupan mu kaming sumulung king kabanalan at yampang me kekami ing kalam ning bie alang angga. Kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi, kapamilatan na ning anghel at ding sablang koro karin banua, sasamba lang mitmung kapagmulalan arapan mu. Misuge sana ing siwala mi king karela kabang kakanta reng mitmung saya ing dalit king kekang ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya pa i Kristo king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pag-aamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, itipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kakaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Dios, kekami kasalpantayanan, banten mu kami anting aldo ning bengi. Kikiak ka karing mapapalyari, panandam mu mikukutkut na ka. Masakit man ing pili, balu ku ing Ginu e na ka tabilin, ing kating sala mu, Ginu, ya ing dapat karing benging daralanan mi. Dios, kekami kasalpantayanan, banten mu kami anting aldo ning bengi. Tikdo ka uling sala mu dintang na, manalig ka ing Ginu aslagan na ka. Ya ing pigmulan ning sala, karing tau dalumdum ya ing bie ra. Ing kating sala mu, Ginu, Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan, o Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O mapibabata at mapamakalulung Dios, e mu ke atulan nune pepasublian meng mie i Jesus, Anak mu, ban angwan na kami king kekang pamikasala at lumbe. Kayabe na bustan mung king pasalamat mi keka maging grasya at kayapan kami king metung at metung. Saupan mu keng mibangun karing misakab at magsalbat, ban abidbid mi la ring karelang sugat a agawa mi lang taung ganap at malaya. Bilang kekang Anak, kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios binayang meging mayap kekatamu, ing sablang atatagkil tamu grasyang ibat keya. Pasibayu, atakman ta naman ing maula nang lugud kaniting pamagmasusi tamu king Eukaristia. Kayabe nang Jesus atyu busal tamu, sukat tang pagkapilitan akit ning balang metung at metung iting lugud, lalu na retang mangailangan at magsalbat. Bustan yung ing kayapan ning Dios sunlag kekayu kambe ning bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king sikanan ning Ginu at saupan yeng magdala king pusan ning balang metung. Salamat king Dios.